Гьанчи гьедал тӀусамун цинги алхӀам цӀалиялъе эхетги. Нилъ киналго хӀал кӀолебщинав чи алхӀам цӀал эхетизе ккола. Эхетун цӀали алхӀам. Эхетун цӀалун гурони алхӀам къабул гьабула. Амма хӀал кӀолеб гьечӀев чи унти гӀузру бугонани, гъос гӀодов къун цӀалила. ЛъикӀ. Гьанчи цо чи вукӀуна, гьадин, гӀодов къин кӀоларев. Мисалалъе, аттахӀият цӀалиял цебе буго, рукну буго, аттахӀияталъе гӀодов чӀей. АттахӀияталъе гӀодов чӀей буго 13 рукнуясан цояб. Гьаб цояб камуни как бегьуларо. АттахӀияталъе гӀодов чӀей букӀин ккола. Цо чи вукӀуна, жиндир чорхолъ гӀузру бугев, унти бугев, гьаб гӀодов чӀезе кӀоларев аттахӀияталъе. Вахъун чӀезе кӀола гъосда, вахъун цӀалула. Амма аттахӀияталъе гьадин гӀодов чӀезе кӀоларев. Масала, бухту унтуниги, мугъ унтуниги, цо кисан щиб ккурун, кӀоларо гьадин гур чӀвазе кӀоларо, гьанчи мас дуда гӀадинха. Гурищ? Гьанчи дос кин балиха цинги, гьанчи аттахӀияталъе гӀодов чӀейин абураб гьаб цо 13-ясул цо рукну, гьаб камулеб буго. Дур гӀодов чӀей букӀунеб гьечӀо. Гьанчи гьанчи как базе ккола гьадинаб. Как базелалдаго нахъа лъелеб бакӀ, гьадинаб лъелеб нахъа бакӀ. Гьанчи как бухьина, ният гьабила, амма ният гьабила, Аллагьу акбар абила, алхӀам цӀалила, рукугӀалде ина, тӀаде вахъина. Гьанчи суждаялде ин къваригӀун буго. Суждаялде ина, дуда суждаялде ин кӀолеб буго. Гьанже суждаялде. Суждаялдаса тӀаде вахъана, гьанчи гьадин чӀолеб буго. Гьеб гьаб, гьанчи гьадин чӀечӀого, дуца кквеши, нахъа лъун буго бакӀалда гӀодов чӀей гьадинаб. Нахъеги ина суждаялде. Ина суждаялде гьабила, гьанчи аттахӀият цӀализе ккараб мехалъ, аттахӀият цӀалулеб мехалъ гьадин гӀодов кӀинлъи аттахӀияталъе. Гьадин гӀодов чӀей.